Puilano jotono no ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Tini urgent nokni bwskango kisa kok sanani bagwi ma phaikha. Tamni hinba norok jotono saimano je thangnai 21 tarik November chini takhuk Biswajit Debbarma fireman no brutally je khai je bwtharkha, omono rwgwi sara Tripura rajyo o chini dophani bororok, chini hodani bororok jebabe khai suchar wngwi bwchakha, jebabe khai protest khlaikha, chati wasung twilai misil khlaikha, omono continue khlainani bagwi chini bubagra je message rimani ebong bo miya press meet o khaimani, omono tai kisa sukrubwi sanani bagwi bubagra dagikha. Aboni bagwino tini ang nokni bwskango kisa srai srai khai sanani bagwi naijago. Kok wngkha 2 tarik December o bubagra press meet khai poriskar no sakha je Biswajit Debbarma no bwthamani yagulo sal kolokma lai thangmani yagulo bo khoroksa culprit no phano romjakyani bagwi. Ebong bubagra press meet o 7 din ni bisingo no jodi culprit rokno romya hinkha khe kai ultimatum je rimani 7 din ni yagulo ukologo no chwng kaisa choba kotorma democratic movement khlainani bagwi je government no bo sakha, abono rwgwi no je miya 5 tarik December khoroksa Kanchanpur ni Debu Malakar hinma borokno romjakha. Actually, chwng bibono source twi saimakha, o Debu Malakar aro involve tong kwrwi na chini je movement no Tipra Motha tai bini logi song jara twi je movement khlai tongmani, tabse poito bubagrano hamjagwi je movement khlai tongmani, o movement no lama kwcharo kasunani bagwi da mo force ni bagwi da o Debu Malakar mungwi khoroksano romkha, abo chwng saimaya. Kintu je main culprit, je commander bwtharnai, je commander, je murderer, se Pinak Nath no tabuk porjonto romjakya kho. Hikai aro je bono latha bai bui je bwtharmani, o bwthar tini o sposto se tongo asto jona borok borokno bukha, ebong a picture no naikha hinkha kai a bui bwtharmani a mangpili no naikheno norok nukgano asto jona, ebong aro Pinak Nath ni mangpili ekdom srai srai no nukjak tongo. Kintu Pinak Nath no tini government tangwi romya kho, tabse poino tamni karone tabuk romya kho, omo tabuk chini proshno. Bubagra press meet o sakha mono je bubagra to phaimani yagulo no logi logi no bo aro Biswajit ni nukhungo thangkha, khairokma yapharkha bini kha khammani, bini muktwi khiklaiwi norok jotono nukha Tripura hasteni lukurok. Chini dophano bwswkhe hamjak chini bubagra maya gwnang, bo swkango bo chwngno rohorwi 50,000 rang chwng chubaikha. Khe bo thangphuru bo tei 50,000 rang ri chubakha. Tei podre pod manwi riwi o bini nukhungno bo chubawi kapkha. Tai kok riwi kapkha chini bubagra. Biswajit ni justice manani bagwi je nangmani, je khlainani nangmani abo bubagra chubanai ebong khlainani bagwi bubagra borokno kok ri phaikha. Khe aboni bagwino chwng tabuk sanani naio je Biswajit Debbarma o fireman no je bwtharnai rokno romya sak porjonto chini je movement swkango jebabe khai chwng parai parai lama bazar jekhene phano jebabe khai chwng chati wasung twi hor phwnangwi je misil tikhlaikha, je movement khlaikha peacefully, omtwi ya hai kheno continue chwng chini movement no chwng ma khlainai ebong oro srai srai kheno chwng ma khainai je commander o je Pinak Nath ni bini kusilika putti hino Bangla bai, ebong abo check up rabwi bini mangpili hai khe aro sobi thepawi chwng jaga jaga soknani nangnai, ebong chwng government ni thani demand ma khlainai je immediately o culprit rokno romwi raida twi khaiwi borokno wngko raida twi khaiwi borokno alongo chopnani bagwi chwng dabi khlai tongo Tipra Motha. Tabuk kok wngkha total aro aat jona borok je bwtharnai. Omono karwi bo jara 144 violation khlai jara movement khlaikha o je Panisagar o Kanchanpur ni thangwi gari gari kuplung khlai hajar hajar borok. O 144 dara swbaiwi jara Nagorik Suraksha Moncho ebong Mizo Convention jara khlainai o leader rokno bo immediately romnani nango. Kintu government borokno tabuk porjonto khoroksa phano romya kho. Aboni bagwi chwng Tipra Mothani wngwi bo tabuk dabi khlaio je borokno immediately romnani wngthun, o jara movement khainai, violation khainai, raidano swbainai, borokno romnani wngthun. Omo simiya jara tabuk jora Chini bubagrano, chini Maharajano jara humki rinai, thangnai wngkha tarigo 7 tarigo, thangnai wngkha 5, wngkha 4 tarigo, wngkha 6 tarigo, bubagrano borok amtwi hinwi kaisa threaten rikha je wngkha Maharajano borok naki Rajbarini tikhlaiwi bono wngkha lamao khaiwi bono tikhlai tubnai akhonai. Ang Nagorik Suraksha Moncho rokno ba Mizo Convention tei bebak no ang sanani naio, jodi sahos tongkha hwnkhe kai norok Rajbari o no kinaro phaidi, Maharaja jodi khoksa sirok khokka hwnkhe kai bini surokkhani bagwi ebong kona bagwi chwng Tiprasa jara thwi kwthang twi tongnai, thwi kwthang twi tongnai, chwng phunugwi rwano o Nagorik Suraksha Moncho no democratic movement tamoni hin, bwtwi khe lorai khainani nang chwng phunugwi rinai. Borok sahos tongkha kai Rajbari gherao khai phaitun, ebong bubagrano tikhlai tlangnani bagwi borok je threaten rimani borok khai nai phaitun, chwng Tiprasa bo tamo khlaiman, o ha chini, o ha o Tiprasa rok tamo khlaiman, omo chwng phunugwi rinai. Omo simiya chini laibuma tongo, Burma juddo thangwi Tiprasa rok Japan ni birudde jidimani, omtwi hai kwbangma chini laibuma tongo, Rai Kwchak, Rai Kosomni, omtwi kwbangma laibumani kothoma chini ringko tongo. Aboni bagwino takhurok bukhurok ang sanani naio, thanai je kisa sal sikangni simi je chini je movement, chwng mono continue ma khlainai. Norok saima khna thanai Left Front ni amolo bo Liton, Robi Liton song butharjakmani kunu chwng bichar maya. Aboni bagwi chwng continue khlaina nangnai. Aphuru bo Robi Liton no jebabe khai brutally, jebabe khai wa bai suli butharkha, bongno tongkha, mane omsik khe sitra khe butharkha, aboni bo chwng kunu bichar maya. Ebong chwng siring siring tongmani bagwino, ebong rajnoitik dol rok bai chwng kubulwi tonijakmani bagwino chwng chini borok rok butharjakha khe chwng laibuma, chwng bichar maya, justice maya wngo. Aboni bagwino chwng tabuk tei siring siring tongnani chini jora kwrwikha. Tabuk kok wngkha chini bubagra saka je Chief Minister no Biswajit ni nukhungo thangwi bini kha khaman yapharnani bagwi tai tamo tamo chubachu rinani nang abo thangwi sanani bagwi bo koikha. Ang kha khlaio Chief Minister thangwi dakti no aro thangwi bini nukhung bai, nukhungni borok rok bai malaiyani hinwi. Tei kaisa chwng tini sobse chini mokolo klai mankha je Tiprasani vote manwi je MLA 20 jona MLA tongo tabuk Tiprasa, BJP o 10 jona tongo, khoroksa deputy CM tongo. Othocho tini khoroksa BJP ni MLA Tiprasa tini se porjonto ar bini nukhungo thangwi malaiyakho. Omo hai lachima sincha tai khe kwrwikho. Tini chwng kha khlaimani ontoto deputy CM, deputy CM ontoto bini nukhungo thangwi bini kha khamani tei khairokmani yapharani hinwi. Kintu chwng nukha tini se porjonto deputy CM bini nukhungo thangwi tabuk swk jora khairokma tai bini kunu koktwma tabuk swk jora riyakho. Hwnkhe aboni bagwino Tiprasa rokno uansukna nangnai je Tiprasa rokni kok sanani bagwi, dophani kok sanani bagwi chwng borokno elected khai rohorkha, vote riwi jidiri rwkha, MLA slamkha, minister slamkha, othocho tini Tiprasa lamao latha bai bui butharjakmani aboni bagwi kok thaisa saya. Aboni bagwi Tipra hasteni joto takhuk bukhuk jotono uansuksina nangnai. Chwng bo jagao klai tongkha, rajnoitik bai bwtwi khe buljagwi tini 70 bosor chwng chini je manthai, chini ha bwtwi khe kwmakha, chwng tangwi justice maya, aboni bagwi chwng tini uansuknani jora wngwi phaikha takhukrok. Tai chwng omo simi ya chwng uansukna nangano, chwng jokhon tei Biswajit ni tabuk eko justice sankha, ebong Bru rokno Tripura hasteo soita district o oro settlement khainani bagwi, rehabilitation rinani bagwi jokhon tei dabi tisakha, o somoyono tabuk o Nagorik Suraksha Moncho hai gothon khlaiwi swnamwi tabuk oro CPM, Congress, BJP tai Amra Bangali borok kwthalaiwi o Nagorik Suraksha Moncho no rwi Tripura hasteo kaisa jatigoto danga swnamnai khailainani bagwi chaitogwi tongo. Norok mono bo chwng ukologo phirogwi naikhe nugo, jokhon Tripura rajyo Sixth Schedule ni bagwi Delhi o TUJS bai Congress ni totkalin Pradhan Mantri Indira Gandhi bai jokhon tei kok lam salai singko khaiphuru, aphuru bo 1980 sono danga khlaijakha Tripura hasteo o Sixth Schedule no kasunani bagwi. Kintu chini dophani bororok chwng jara regional party khainai, jara nationalist party khainai, borokni phan ebong movement ni bagwi borok kasui maliya, onek thwi kwlaimani yagulo bo chwng chini Sixth Schedule mankha, chini hano kisu ta protect khainani chwng ko mankha. Omono haino tini bo chini o chini Buru hodani borokno chini ADC elaka o khali jaga o chwng jokhon te borokno resettlement khainani bagwi oro jokhon te chaitokha, Bubagra yapri romkha, central government, state government, Mizoram government jokhon te yapri romkha, tabuk bo oro omtwi khai kaisa gundugul khlaiwi, danga khlaiwi Tripura haste borokno jahate rehabilitation ni maya khlainani bagwi borok oro poristiti sristi khlainani nai tongo. Aboni bagwino ang sanai joto Tripura hasteni jotoni lukurokno Bubagra saka je chini dophano mwthangnani ebong chini hano protect khlainani hwnkhe kai chwng jotono thansa wngwi movement ma khlainai. Thansano karwi chini tai kuno lama kwrwi, chwng movement khainai ebong Bubagra chini dophani bagwi, chini hani bagwi bo bini thwi rinani bo raji tongo. Bubagra je sai tongmani norok jotono khwnawi tongo, chwng tabuk jora wngkha, chwng thansa wnglai sinai. Hwnkhe ang haino haino paithago tei kaisa kok sana naio Nagorik Suraksha Moncho rok swkang je press meet khlai je Bubagrano Rajbarini tikhlai lamao jobab sanani hinwi borok je samani ebong borok bukhuk sitra tikhlai je kok samani, ang borokno sanani naio Nagorik Suraksha Monchoni netarokno, sahos tongkhai phaidi norok. Nongni bwswk sahos tong chwngbo phunugwi rwano, Tiprasa bwsa wngkha kai, thwi kwthang chini yago yorwi tongkha kai, norok phaidi Agartala o, Rajbari gherao khai naiphidi tamo wnglai, chwngbo nai rwano. Tipra Motha bo aswk norom ya. Bubagrani logi chwng jara tongnai jotono tiyar wngjakno chwngbo norok bai mokabela khailainani. Tobe chini jotto movement peaceful wngnai ebong democratic movement no wngnai. Aswk sawino ahaino ahai Tripura hasteni joto lukurokno chobani bagwi thansa wngwi tiyar wngnani bagwi kok kwcharwi ani kok narwkma orono mwthakha. Jotono no khulumbaikha.